Aktar YouTube kanalına hoş geldiniz. Herkese sağlık dolu günler dilerim. Doğadaki şifalı bitkileri tanımaya devam ediyoruz. Bu videomda ayva yaprağı ve çiçeğinin insan sağlığına faydalarını anlatmaya çalışacağım. Ayva yaprağı ve çiçeği akciğerden kalbe, sindirim sistemine kadar faydaları vardır. Akciğerinde kist ve balgam, öksürük sorunu olanlar çayını tüketebilirler. Bir tatlı kaşığı ayva yaprağı ve çiçeği bir su bardağına atılır. Üzerine sıcak su ilave edilir. 10 dakika demlenir. Ilınınca çayı içilir. Günde bir sefer. 20 gün yapılıp 10 gün ara verilir. 6 ay devam edilir. Öksürük sorununda ise ayva yaprağı ve çiçeği elma kabuğuyla çay şeklinde içilir. Öksürük kesme özelliği vardır arkadaşlar. Çayı kalp ağrısında son derece faydalıdır. Sakinleştirici özelliği vardır. Ayvanın meyvesi tereyağı ile pişirilirse solunum yolu rahatsızlıkları, tüberküloz rahatsızlıkları, bronşite son derece faydalıdır. Ayva yaprağı ve çayı ishali de keser arkadaşlar. Aynı şekilde çay şeklinde demleyip de içebilirsiniz. Şu anda tam mevsimi, çiçekleri açmış durumda. Bunları toplayıp gölgede kuruttuktan sonra çayını yapıp içebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşça kalın.